Nggih, sasampun ngaksi kawéntenan tamu iné rauh, Ratu. Yah, dadi ada wong jelé teka mai ka umah kainé, sugra titiang ngojah. Udah, ini kencang nih, Ra. Ini kencang. Petekan cainé sada ngapak-ngapak cara ya i macan di tengah alas. Terus. Ah, apa alih cai mai? Apa tetujon cai teka mai? Ya. Ya, ya, yukti mawisésa. Minyak yo. Enak tumedun kita pakai. Yadiastun ngarap gedé paring awas saja. Yadiastun mantep ya kanak siu. Enak. Tumedun kita. Ayo, ayo, kowe ocar kita perawatan yang ampar. Iya, mula saja mawisésa. Do mapi-mapi belog, do mapi-mapi tanduk. Wéh, anak ngudiang mai, mirip rusak. Kénkén, parilaksanaan ini aku. Loh. Jam turunan, jadi sebenarnya. Waspada, Gusti Patih. Yén kadi asapuniki, wisésanipun carangku, sampun. Ya, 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 ya. Sampun siap, ya, siap. Darmané suba ditutup iki. Nah. Kenyang masalah sesuatu. Iya, cara kembar begitu. Dia cara kembar. Mawar kata tanya lawan sira ing ulun. Apa alih mai? Dong mabalik matakon, bilu aké watunin dijebok, dong mabalik matakon, apa alih mai kéto? Menawa kita nak. sisan. Terus Melayu ketapis. Sri Kanggo Durga. Sarwa Durga Yasti. Buta, Pisaca, Raksasa, Durga, Ripu, Purwaksana. Sarwa Durga Lemah. Diak Lemah. Desti Lemah. Mapan mulut bawakan tiang Durga. Om Pasupati Rudra. Paya suwun sampun nang. Bawakan Durga Jayati. Sasania. Apa ning mulut sampun karatana? Ngrasuk sanan Durga Putri Maya. Aku juga maranin Sri Uma Angga Saraswati. Aku juga maranin Sang Hyang Betara Kala. Aku juga maranin Sang Hyang Sang Chandra. Aku juga maranin Sira Kalika. Ayo, awas, awas, kau merkana. Oh, simuang, simuang aku. Wakulun Sri Hyang Paduka. Wasang kabeh mulut sampun pahan. Apa kanu durang mati? Prabu iki. Sing. Siapa wong wani lawan Hyang Paduka Betara? Sira Natar Weruh siapa? Tias jarang kemar jadi kucing. Luah. Luah terus mangkana luwih kadi saturan Hyang Paduka. Nugraha Sri kula juga sairing lawan Sri Hyang Paduka. Sigra, sigra. Lan samangkana sigra-sigra. Mupuri lawan sira duaté. Paduka Hyang Betara. Waduh, kenapa berkati satuan? Wah, ulun juga nglarakan ing sana ning kawisésannya. Meja saking netra. Marana puri Sang Hyang Déwi Sawitri. Marana puri Sang Hyang Déwi. Wenang aku ajak kali kali ke kali. Yaksa yaksi. Wan kuta. Palungguh aku puri kanan. Hyang Betari Durga. Monang aku angkat-angkat sarwa pemala pemala. Wang puja. Aduh, aduh, aku berkanan saksi. Sang Hyang Déwi Raji. Menawa angkat-angkat sarwa. Prekala, prekali, jin, sétan, gamang, mati, rejek, tumek, wong Sumedang, yo, ayo, ayo. Laksana di putra. Walu, aku mulai menang. Nah, apa? Nah, ini dong, mengenah di YouTube kayak gitu. Menang aku angkat-angkat Sang Hyang Panca. Putra Jangidan. Putra Lembu Kanya. Putra Langkir. Putra Jawa Bali. Wong sakali putra Tiga. Aku menang. Oh, sama sika. Ulun ulun sampun ngasuk sakaning durga. Hah? Putrane tak kulo tadi Sang Hyang Surya. Onyang kupang warga muli bawa kadang. Cina. Wani ulun sampun nyuwun sangkala tanda. Ajak kadi Panca Durga merkanang mati. Roh pada enak kaki apa Durga bisa. Menurut apa Durga bisa juga. Lah, kadi ada di kawin sesan lagi apa Durga benar. Langsung bisa ya. Bangga. Ini geser. Geser, geser, geser. Adeng lu dah. Nganggo HP, ngabo HP nganggo sing bisa. Sabar. Boleh lah HP ya. Boleh lah HP ya. Aduh, betis ya. Full. Nah, jadi nah. Ngomong lah, kawan. Itu kan jam ngigel. Selaé menit. Di ngidang. Di ngidang keluar. Apa-apa ya? Ada. Cepet lah. Alih né luung ya. Kencang kali ya. Marah dia dulu. Makanya dia dulu. Oneng rekam. Ngidang mau dulu nih. Saya lawan sini aku. Lima cukup dah.